Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ mơi ƀuh lu kơ tơlơi truh ƀôn lan anai dơi. Yua ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ, kiăng mơdah, yua wih kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông, grăp hrơi lĕ. Yua anŭn phrâo mơguah anai kơ mơi hmâo mă, hrơi anai, hmâo mă kơ anih, ñu yua plơi Sung Lê. Kơ hmâo tơlơi kơnuk kơna mŭt hma kơ ană ƀôn sang mă čăm kơ ană plơi pla ta lĕ, nao pơ hma đôč čô mơnă kơ. Pô kơ anai lĕ ƀu hmâo tơlơi soh ayŏng adơi. Yua kơ ñu mă čăm. Yua anŭn ñu lĕ ƀuh tơgŭ anŭn lĕ yua dah ƀing gơ̆ lĕ msĕ mơnuih đuaĭ kơdŏp mơ̆ng kring Dak Lak. Anŭn ñu lĕ gơ̆. Samơ̆ gơ̆ anŭn ƀu hmâo tơlơi anŭn. Čăm ƀing kiăng čăm gơ̆ anŭn brơi lĕ kơ sang anŭn hiư̆m pă. Ƀu hmâo điều trị yơh drao kơ ta drah truh drah pă. Yua anŭn ñu kơnuk kơna anai ngă msĕ anŭn hăng ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ih mĭn. Tơdah ñu lĕ kơnuk kơna ñu khăp kơ ană ƀôn sang. Hlâo ñu kiăng điều tra, hlâo ñu taih. Ñu tơña mơnuih, ñu pơñen tui yơh. Anai hiư̆m pă lĕ ƀuh mơnuih kơ taih yơh, msĕ taih pui mơnŭ đôč. Tơ ih lăng kơnuk kơna anai hiư̆m pă ñu đối xử ană ƀôn sang ta. Ƀuh ƀing ñu anai, ƀing khủng bố, ƀing ñu anai. Ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ta khủng bố. Chính thức ñu, chính ƀing ñu hơi khủng bố lah. Ih ƀuh yơh, tăm brơi tăm dih, tăm brơi nanao ih. Lĕ ƀôn sang. Ƀôn sang ta, 40 čô mơ̆, rŭ kơ mơdah đĭ. Samơ̆ anai ñu mă truh, ƀĕ truh 10 čô. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ñu ngă kơ ƀôn sang ta. Ƀuh anai tơlơi mă lĕ ƀing tơm anŭn lĕ. Yua ƀing mă anai kơ, xã Lê. Plơi Sung Lê. Plơi Sung Lê. Dua ană kơ, lĕ kơ đuaĭ anŭn, ngă tơm tơ anŭn. Samơ̆ kơ mơ̆n dih. Ƀuh ană kơ ƀuh kơ yua ngă bruă ƀơ̆ng hmam dih, dih yua anŭn kơ năm ƀơ̆ng huă. Ană čreh ƀe ta năm ƀơ̆ng hmam dih anai, duah ƀơ̆ng hrơi anai, gih ning găm gih, anŭn ană čreh ƀe ta. Anŭn yơh. Thâo mơ̆ yua thâo ôh, thâo ñŭng, yua dŏp, yua dŏp, yua ƀing yua hơi. Tơlơi ñu ngă anai, kâo lăng ƀing ñu anai yơh khủng bố. Mơ̆ng ñu hơi anai yơh, yơh tơlơi Jrai ta lĕ msĕ kơtang ƀơ̆ng anai, msĕ tơlơi brơi kơđi. Anŭn yơh. Ƀing ñu hơi anai yơh. Lĕ thâo mơ̆ ñu hơi mơ̆ng đưm đă đah hlâo dih mơak lĕ lŏn ala ta lĕ. Ƀing ñu thâo yơh ta, ƀing ñu thâo dŏp anŭn. Thâo mơ̆ yua dŏp ôh. Lĕ anŭn dơ̆ng, tơl mơ̆n pă klaih puem ta mơak mơak mơ̆ ta. Wơ̆t hơdang mơ̆ lŏn ala ta. Tơ thâo mơ̆ rai ñu hơi anai. Ƀuh dơ̆ng ta. Lŏn dah lŏn ala, dah kem tâo. Dah kăn reng, dah hlô mơnơ̆ng, dah mơnuih mơnam. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo ta dih hơdip anŭn. Tăm mơnuih pơ lŏn dih, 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 lŏn ala ta dih anŭn. Thâo mơ̆ yua đuaĭ, yua ta đuaĭ anai. Thâo mơ̆ yua đuaĭ, đa čar Mi, čar Prang anai. Tơlơi hơdip lĕ anŭn hlô mơnơ̆ng kăn reng ta, hơdip dah mơnuih ƀôn sang ta. Anŏ čô djai lơmô, čô mơ̆ lơmô, ta djai anŭn. Ƀơ̆ng pih plơi. Ƀơ̆ng pih ƀôn. Tơlơi anŭn. Lĕ mơ̆ kăn reng dah ăt rơkai mơ̆. Lĕ ƀơ̆ng huă mơnam ăt rơkai mơ̆. Nao ƀôn anai, nao ƀôn dih, nao čuă ngui. Đưm hlâo dih. Anai ta tơm tram kơnam ta, ăt mơak mơ̆. Tơ rai mơ̆ ñu anai. Ĕp lăng ñu hyu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Pơgel kơ ta. Ta đĭ thâo ƀĕ anŭn anŭn mă mơ̆ ană čreh ƀe ta. Krư̆ mơ̆ ană čreh ƀe ta. Ta thâo ƀing ngă yơh phao kơ anai anai anai. Thâo mơ̆. Ĕp lăng hyu ngă ƀĕ ƀiă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Yua anŭn dơi kâo pah pah ih ƀiă kơ kring kơ ih kâo thâo ôh kring Čreo anŭn tăm lĕ đưm đă rah hlâo anŭn ană čư̆ čan plơi pla ană čô ta, ƀing kơnă ƀiă ta, met wa khŏm tuan ta. Nao djă kriăng, djă wah. Nao wah čroh anai, ƀu hmâo wah hnoh dih. Hnoh anai yua kăn hmâo nao hnoh yua hnoh dih. Tơ Yuan trŭn anai. Ană ƀiă ană ƀing ană plơi pla ƀu thâo yua yua krao dơ̆ng ta. Ƀu dơ̆ng ta. Hiư̆m pă lĕ, ih thâo mơ̆ ƀu thâo yua. Mă pă čư̆ čroh hnoh, pă čư̆ čư̆ tơ mơ̆. Taih mơ̆ng ƀôn tơ mơ̆. Ñu nao ƀing Yuan, čeh Yuan lĕ ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă. Ñu čŏng plah, ñu trah mơ̆ mŏk yua lĕ. Ñu čih ƀơi anŭn ñu yua anŭn. Kơm, ñu yua. Tơlơi kơm, ơi yă đưm đă anŭn mơ̆ng ngă čih tơ anŭn đôč. Nao kơm, ơi lĕ ih nao wah lĕ, ñu kiăng taih ih, ih nao yua lĕ, kiăng taih ñu lĕ iăt nao ñu. Anai anŭn. Ƀơi ta dah ta pơmĭn tơ anŭn hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang lĕ hơdip mơ̆ng đưm đă anŭn. Anŭn tơlơi či ƀai tơlơi tự do. Či ƀai tơlơi mơak. Mrô mơ̆ng anŭn yơh ta ƀuh đưm sĕt đưm anŭn. Ta ƀu lĕ ôh ñu mŭt hma. Mŭt mơ̆ng sang, mŭt mơ̆ng pơ̆k ta, mŭt mơ̆ng hma pơdai ta pla boh troh. Tui hlơi ñu pơwŏk, tui hlơi ñu pĕ. Yua anŭn hrơi anai, ƀing ayŏng adơi ta brơi rai anih mơ̆ng plơi Sung Lê dih lĕ. Dua pơ ană kơ anai. Ƀu hmâo bruă hơget ôh. Nao čăm ƀing kơ tơ nao lăng ôh ƀu djơ̆ pô ôh brơi kơ klĕ kơ sang. Ha sa ra jreo kơ anai kăn brơi lĕ mơ̆ drah. Drah taih kơ drah tung drah bai ôh. Tŏ brơi kơ klĕ kơ sang. Ih lăng lĕ mă bruă tơ anŭn. Tơlơi anai kâo ƀuh rõ ràng yơh Yuan ngă, Yuan ngă. Yua sa čô. Yua sa tring. Yua sa khu vực Dak Lak. Djăp ñu Phú Yên. Anŭn Phú Yên, yua anŭn Krông Pa, yua Gia Lai, yua Iêng Pa, yua Dak Lak, yua anŭn Kon Tum. Kon Tum anai ñu hơi lĕ pơanăn, ta iâu đưm đơ Kơmpong, ta Jrai ta iâu lĕ Kơmpong. Ñu lĕ Gia Lai anŭn ta Pleiku ta. Pleiku ta. Ñu lĕ Dak Lak anŭn, anŭn Ƀuôn Ma Thuột. Ta anŭn. Ƀơi Čreo ta anŭn, ta iâu Čreo đưm đơ. Čreo. Ñu lĕ Phú Bổn. Anai Phú Bổn dong. Yua mơ̆ pơtŭk ta anŭn mơ̆ iâu Mleh. Anăn ta, anăn Jrai ta anŭn. Lĕ anai ñu nao hơnai anai yơh. Ñu pơgŏm abih, pơwar abih. Lĕ anŭn mă ană plơi pla ƀôn sang ta, brơi pơhiăp abih tơlơi ñu. Anŭn yơh. Anai yơh, tơlơi abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀing pơtô djơ̆ sa jơ̆ng, djơ̆ sa tơi, thâo bĕ tơlơi pơhiăp anai ñu lĕ ta ƀơ̆ng ƀơ̆ng ƀĕ Yuan yơh đa, ƀing pơtô ñu anŭn. Ñu ta kơ yơh anŏ phă pơrai čô čere đoàn kết dơ̆ng lĕ. Ta kơ tui duah tơlơi ngă, ta čang tơlơi mơak, čang tơlơi jit kơ ta đa. Ngă lĕ ñu ƀing kơ sâu ñu lĕ ta. Ñu lĕ, ngă lĕ ƀing kơ sâu. Dua dơ̆ng ñu lĕ ƀing anŏ, čar ta rơngiao tui anŭn ñu thâo, mơ̆ anai pô lŏn. Kâo anai brơi tăm brơi tăm tih, kâo ƀuh tăm ta, kâo mrâo hrơi anai, kâo ƀuh abih yơh, triă Yuan ngă, Yuan anai một đảng làm một nẻo, ƀuh abih yơh. Anŭn yơh. Anai abih bang ană ƀôn sang ta anŭn. Ñu lu mơ̆ ñu laĭ, ñu laĭ ñu phan ñu dih. Lĕ đa ñu laĭ yơh mơ̆ tơlơi đaŏ ta dua dih. Dua yơh ta čang hơdip. Anŭn yơh. Ta dŏ pơdih ñu brơi tơlơi ngă tơlơi mơak yơh anŭn. Anŭn yơh. Anai tăm brơi tăm tih anŭn. Mơi lĕ wĭt lĕ nao abih tui ayŏng adơi kơ mơi, lĕ anŭn tui ayŏng adơi kơ mơi lĕ wĭt lĕ nao. Lơ 11 blan 6 anŭn. Anŭn 40 čô ƀu mơtiah đĭ lĕ kâo abih bang tar tăm anŭn tla thâo soh. Samơ̆ abih bang mă ană plơi pla tăm tuh čô. Kâo mơ̆ tui ayŏng adơi ta tăm dih anŭn. Kơ mơi ñu ngă anŭn. Ƀu djơ̆ ôh, ƀu djơ̆. Yuan anai ñu pơlăm, ñu ƀơ̆ng, ñu ngă laih, ngă soh laih, ñu ngă anai hlâo yơh. Yơh, yơh. Ñu ƀu thâo pơmĭn wĭt dơ̆ng ôh. Ñu lĕ, ñu hơi ngă, ta ngă hơn tơnăn tơ yơh. Ñu ngă lu laih, ñu pơdjai ta. Mơ̆ng đưm đă anai hlâo, mơ̆ng hlâo dih. Mơ̆ng tơlơi đaŏ ta, kâo tơlơi kơ kial. Truh mơ̆ tơlơi anai tơ, ñu kăng đơi čơ yơh, ñu ngă. Yơh, yơh. Ñu čang ñu nao, ñu nao xây dựng ta. Ñu mă lŏn ala ta, mă kiăng pơtao ta, ñu mă khua kơ mơdun ta yơh. Nao phă pơrai lŏn ala ta yơh, kiăng pơtao ta yơh, hlŏm nong ta yơh. Lĕ anŭn sĭ ană plơi pla ta yơh. Lĕ anŭn, lĕ ñu mơ̆ tơlơi mĭn, lĕ tơlơi kơ mơjing anŭn. Mơ̆ pơdrŏng pơ ană ƀôn sang, mơ̆ pơlơgơi brơi. Tơmơ̆ yơh, ană ƀôn sang thâo ƀĕ čô dua čô anŭn, tlŏ čô tơ yơh. Lĕ ƀing thâo ƀĕ dơ̆ng hloh ƀĕ dơ̆ng anŭn ƀing thâo ƀĕ kơ lĕ lŏn ala ta pô ană thâo wai lăng ƀĕ ană plơi pla ta anai, ñu mă krư̆ yơh, mă pơdjai yơh. Ƀuh lu yơh, ƀuh Yuan anai. Anŭn yơh. Jih mơ̆ng tui ñu anai, kâo čang ơi adai mơkra brơi yơh, kâo čang. Tui thun ƀai rai pă anŭn, lĕ mơ̆ met wa kơ mơdun tŭng tao mơ̆ng anăp dih anŭn. Kâo čang kơ ñu mơsir brơi yơh, kâo čang dih khŏl, čang ană Jrai ƀai ta yơh mơ̆ng đưm yơh kâo čang. Rin tŭ mơ̆n tơm ta dih mơak. Mơ̆ hlŏm nong. Nao pă čroh noh ta mơ̆ reng mơ̆ kan, đĭ pơkơdư mơ̆ prŏ mơ̆ kui. Mơ̆ yă anai yơh ƀuh tơm. Ƀuh ta. Kơ lăng anai pơ čư̆ siăng ih đưm lŏm mơ̆ mil kra hă. Mơ̆ ƀuh nŏm ke hă. Phun ke tơkĕ mơ̆ hă. Mơ̆ mil kra tơkĕ mơ̆ hă. Ƀuh kring ƀuh nŏ ƀat ih ƀuh nŏ tơhme ih. Abih yơh, ñu tơkĕ abih yơh. Ƀuh dơ̆ng ta. Čuh jăng yơh. Čuh abih yơh. Đăm lĕ keo yôm, keo sar, keo hnanh, keo kơtê, keo sar. Hơi, abih yơh, ñu lĕ kha tơ̆ng kuai mơ̆, ƀuh. Kuai abih yơh. Lŏn kơ čah abih, abih. Lĕ anŭn ană mơnuih ta krư̆ abih, abih. Ƀuh ta. Lĕ anŭn čut sor ană Jrai ƀai ta hĭ anai ngă thâo. Nŏ ta ngă thuốc lắc dơ̆ng. Ma túy dơ̆ng. Ma túy dơ̆ng. Ngă ană Jrai ƀai ta, răm ƀăm abih yơh. Lĕ hĭ anai ană Jrai ƀai ta. Ƀing tơdet hĭ anai dơ̆ng, ƀu mơ̆ huĭ dơ̆ng, yơh arăng lĕ ƀu tơdet ƀu huĭ kơ amĭ ama. Čơđai, tơdet ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ kơ amĭ ama ta hĭ anai. Amĭ ama pơsĭ lŏn ala anai, mă tơlơi rŏt tơkuai. Mă čơđai lu. Ană Jrai ƀai ta anŭn. Anai yơh tơlơi rơngot anai yơh, mơ̆ng rai Yuan rai anai. Phă pơrai abih yơh. Wơ̆t ană mơnuih mơnam, wơ̆t hlŏm nong kem tao ta yơh. Lĕ anŭn met wa kơ mơdun ta dŏ čơlah čơlah abih yơh. Lĕ tơlơi mơthơr anai čang kơ abih bang met wa kơ mơdun ta pơ anăp dih anŭn. Yua mơi čăm ƀah, yua mơi kuai kơtang ôh, yua mơi thâo, yua mơi lơgơi, yua mơi mục sư ôh. Mơi jing mơnuih ƀôn sang mơ̆n. Tơdah ih thâo djai, mơi thâo djai, ta hrup thâo yơh ta. Čang kơ mơi sa pran sa jua sa ai hrŏm hơbĭt. Tơdah ƀơi Thái Lan anai anŭn mơ̆. Tơdah lĕ ƀơi Campuchia anŭn mơ̆. Tơdah lĕ lŏn tăp ngư ta dih anŭn mơ̆. Tơlơi mơthơr anai nao rĭm hrơi tui ayŏng adơi kơ mơi. Mơi mơthơr anai yơh ta ƀuh čăm ƀing ta čang ta mơ̆ pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Čang thâo krăn ƀuh tơlơi soh sat Yuan ngă kơ ta anai dih. Tơlơi Yuan ngă phă pơrai ta. Ta đa lui amĭ, đa lui ama, đa lui pô ană, đa lui lŏn ala. Yua sa čô mơi ah, kơ anŏ ta lĕ anŭn yơh. Ih ƀing ƀing ta anŭn. Tar ƀar anŭn. Đăm yua ƀing met wa kơ mơdun ta ñu mơ̆ tơlơi lơgơi kơnơ̆ng kơnăk ñu mơ̆ mĭn mơ̆n. Hloh kơ ta mơ̆n. Tơm anŭn ta lĕ ta tui nao ta čang thâo čŭ lŏm thâo gum gŏp ta rai. Hlơi pô thâo pơpha brơi, hlơi pô rơgơi pô lĕ brơi. Thâo brơi ta, thâo wĭt lŏn ala ta, brơi met wa kơ mơdun ƀing tŭng tao. Čar anai čar adih ñu thâo gum gŏp djru gang ƀai ta. Brơi wĭt ƀơi lŏn ala ta. Tơlơi anŭn ta čang ta tui duah. Hlơi ta čang ta duah, ƀôn anai ƀôn adih yơh čar arăng anai. Čar arăng, drŏng čar arăng mơ̆. Rơgơi čar rơgơi mơ̆. Ta čang rơgơi ti prup arăng čar arăng yơh, yơh Thái Lan anai. Hlŏm nong arăng lu, prom roi arăng lu, nô, mơnuih mơnam arăng mơak. Tơlơi lŏn dih đĭ arăng, tơlơi ƀơi brơi, tơlơi họp hành arăng, mơ̆ sang hră arăng, mơ̆ sang ê jrao arăng, mơ̆ tơlơi, mơ̆ quân đội arăng, tơlơi anŭn yôm čang duah. Tơlơi anŭn mơ̆ ta čang duah. Anai Yuan lĕ, Yuan lĕ lu kơ ta ñu lĕ, dân tộc ngu ñu lĕ. Ngu ta tơhmô mă lŏn ala ñu. Anŭn yơh. Ngu tơhmô drŏng lŏn čar ta yơh. Lŏn ala ta, ñu mdrŏng anai ñu mơ̆ phao mơ̆ gih, anai mơ̆ stang, ñu mă sĭ pơkâo ta, sĭ keo ta. Anŭn yơh. Sĭ anăk mơnuih ta ƀrăp sơ ôti. Mă anăk plơi pla ta tơhmô ngă brơi kơ ñu hơi. Anŭn yơh. Pơdjai mơ̆ ngă. Pơdjai mơ̆ ngă kơ anăk plơi pla. Ñu mơ̆ tih đĭ anai, yua anŭn ñu anŭn. Ñu tơhmô ôh. Miền Bắc tih tơhmô yơh lah. Ƀing dŏp, ƀing miền Bắc. Mơ̆ pơtao, pơtao ngur, pơtao čur, miền Bắc mơ̆ kơ arăng krư̆ lĕ lơ̆m tih tơi. Ơ lah, tơhmô yơh. Pơtao ê čroh, nŏ čroh pih lah, tŭ lăng. Pơtao yôm mơ̆. Lŏn ala ta pơtao yôm. Pơtao čur yơh, črê lĕ, yơh, đaŏ wơi đôč. Ơ lah. Ia, hơdleh mơ̆ ñu, ia, kŭ sut mơ̆ ia. Ơ lah. Anai tơlơi pih pang anŭn, tơlơi pơdrŏng ñu hĭ anai, ñu mơ̆, ñu ngă ang, ñu ngă kơ ƀôn sang ta anŭn. Khĭn ngă kơ arăng, ngă kơ ƀôn sang ta. Ñu pơdeh đĭ tơki, tơki ñu deh anŭn, deh anŭn. Ƀing mă pơtao ta, mă keo ta, mă mah ta mơ̆n. Yuan ñu lĕ mơ̆n tơ, Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ, yua anŭn ác với Yuan ñu lĕ. Ơ lah, ác với Yuan. Yua anŭn mă anai lah ñu lĕ. Pơdeh kơ arăng khĭn ngă, ñu rŏng pŏk čem anŭn, anŭn dơ̆ng sa, huang sa lĕ. Kơ ñu khĭn lĕ. Pơdeh kơ ƀôn sang ta. Ƀôn sang mơi tui mă mơ̆ kơ lĕ. Kơ lĕ lăng lu yơh cộng sản lĕ. Lu mơta yơh. Ƀiă lĕ sa anŭn plơi pla anăk čreh ƀe ta, anŭn Yuan ñu tơi anai. Yuan ñu pô. Tơm lĕ kơ čar ta ñu dŏ. Čar kơ pơkŏn dŏ. Arăng ƀuh pih yơh, dră ñu ngă. Samơ̆ ƀing gơ̆ mơ̆ tơlơi khăp mơ̆ gơ̆ čung. Gơ̆ mơtô mơblang gơ̆ lĕ čưm tui bruă anŭn. Ñu pơ. Ƀuh kơ ta gơ̆ tơhmô kơnuk kơna, ta tơhmô anai, tơhmô khua anai, ñu ngă pơm tam yơh. Tơlơi anŭn ñu ngă. Samơ̆ ta kơ ƀuh anai anŭn, jing tơlơi kơ ƀuh kơ čar ta kơ ngiao anai, čar Mi, čar Prang, mơ̆ đưm đă ră lơi. Jing tơlơi met wa khŏm dŏ ta lĕ, lĕ tơlơi soh, yơh, tơlơi Adam anŭn. Anai čang kơ tơlơi brơi, Ơi Adai jing kơ ta hrup Adam dơ̆ng. Yua dah čem mơnơ̆ng mơnuă hlô mơnơ̆ng dêh. Ta čem prim lala anŭn. Hơdăm kơ hmâo tơpul. Ơ lah. Čem kơ hmâo hruh mơja kơ hmâo amăng. Yơh, yơh. Hiư̆m pă lĕ. Pô ta pô lĕ. Hơdip nao hơdip hăng Yuan. Yơh, yơh. Yuan ñu phat lĕ hiăp ñu, ñu kăn thâo lĕ hiăp ta. Anŭn yơh. Ta đôč khăp kơ ñu lah. Ta khăp kơ ñu lah. Ñu ƀu khăp kơ ta, tơdah ñu khăp kơ ta, ñu ƀu hrăm, ñu hrăm yơh lĕ ta. Yơh, yơh. Thâo ih ƀuh mơ̆. Ta. Čơđai mơ̆ng plŭt mơ̆ng tian mĭ mơ̆ng sa, čơđai sa thŭn thâo hiăp lĕ Yuan yơh. Yơh, yơh. Ƀu ñu. Plŭt ñu, biă hlung mĭ ñu thâo tơlơi Jrai dơ̆ng mơ̆, tơlơi Đê, tơlơi Bahnar, ñu ƀu thâo ôh. Ƀu thâo. Yua hơget lĕ, ñu kiăng ƀu brơi ta thâo tơlơi, ñu ƀu kiăng tơlơi ta ôh. Yơh, yơh. Ñu lĕ ta dân tộc thiểu số. Thiểu số ñu lĕ. Ñu lĕ dân tộc ngu, anŭn ñu, yơh, thậm chí ñu lĕ con muỗi, ñu lĕ kơ ta. Rŭ rĕč ñu lĕ ta. Ñu ƀu khĭn eo mơnuih, người bản địa. Ñu khĭn ôh. Ñu huĭ, ñu pơlam pơlam hĭ. Samơ̆ ta ƀuh tơlơi anai abih bang bruă anai anai đŭt hrơi abih blan ñu laih. Đưm đă ñu rơhŏ lĕ dŏ hlâo, ñu dŏ ƀlŏr, ñu dŏ pơdĕč, dŏ mơdar, dŏ plư, ră anai abih anŭn plư. Abih anŭn plư laih. Mơsĕ king kuai anŭn, ih ƀuh king kuai pơmŭng kuai. Ñu đuaĭ đŭt prŏng ñu lăng hyu yơh. Ñu thâo anai yơh. Ngĭ ngŏ, ngĭ ngŏ yơh. Kơnơ̆ng ñu kơdâo trŭn djai yơh. Hơnai lĕ ñu đĭ pơčư̆ anŭn, mŭng mă, kơdâo mă ia, pia čŏ. Pia čŏ. Ñu thâo anai ngă ta, rơkăn anai. Hơnai ƀuh, hơnai lah hrơi anai kâo phrâo pơdah đĭ mơ̆. Hrơi năm brơi, hrơi năm brơi, hrơi anai kâo pơdah mơ̆. Ñu iâu rơmia pô khua Tây Nguyên. Ih thâo mơ̆ ñu iâu pơƀut anai họp pơ Hà Nội dih lĕ, anai bưp ƀing arăng hội nghị anai. Anai bưp ƀing čar Mi nao trŭn hrơi lơ 20 anai. Hrơi lơ 21 gih. Ñu iâu Dak Lak anai, Gia Lai anai, ñu iâu anai, Kon Tum anai, Lâm Đồng anai, Đắk Nông anai, mia. Ñu iâu năm tỉnh Tây Nguyên. Pơ hrơi năm brơi, blan năm dih yua hơget ñu ƀu iâu. Truh anai ñu iâu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn chính thức lĕ ñu huĭ yơh. Ñu ƀu thâo anŭn jing ngă ôh jing. Yua anŭn met wa ah mơi kiăng pơtă kơ dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai, brơi tơ ih hmâo hrơi mông. Kơsem lăng hơdră kơnuk kơna Yuan anai. Lĕ tlam kơ ñu ƀiă hmâo, anai hmâo wĭt mơ̆t laih, anai 7 mông. Ih hăp lăng ƀuh kơ tơlơi ñu črông sai kơ bruă. Ƀơi anih Hà Nội dih. Kơ tơlơi arăng trŭn dih anai. Anai hlâo abih mông laih ayŏng adơi ah, kâo pap ñe anai 13 mơnit. Hmâo mơnit mông ayŏng adơi kơ mơi ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free, thưr krăp hrơi mông. Bơni ră pơ anai, bye bye.